przyznam się wam do czegoś. Nienawidzę latać. Myśl, że ta kupa żelastwa wzbija się w przestworza i sunie pomiędzy chmurami jest dla mnie łagodnie mówiąc niepokojąca. Za każdym razem, kiedy ta maszyneria wzbija się w powietrze przed oczami, stają mi te wszystkie katastrofy, którymi karmią nas media. Kiedy już siedzę w środku jak na gorącym krześle, powtarzam sobie, najwięcej przerażających zdarzeń jest podczas startów i lądowań. Jeszcze tylko chwila, kilka minut i już będziemy na górze, gdzie w zasadzie nic mi nie grozi. To irracjonalne, bo przecież codziennie po świecie latają tysiące samolotów i z telewizorków nikt nie krzyczy, że proszę państwa, na lotnisku wsiadło 90 pasażerów. Trzymamy za nich kciuki. A teraz przenosimy się do Warszawy, gdzie wystartował samolot z ponad 200 pasażerami. Cześć ich pamięci. To podobno najbezpieczniejszy środek lokomocji. Czego się więc bać? To, czym fruwamy, jest przecież wypadkową tysięcy eksperymentów, jakie przeprowadzili ludzie na przestrzeni dziejów. Jedne mniej, inne bardziej udane. Grunt, żeby nie ze mną w roli głównej. Wyobraźcie sobie, że już Leonardo da Vinci 500 lat temu zaprojektował pierwszą lotnię. Ponad 100 lat temu, w 1903 roku, bracia Wright jako pierwsi na globie przelecieli się taką konstrukcją. Lot trwał 12 minut. 30 lat później ruszyły prace nad samolotem z silnikiem odrzutowym. Choć to Brytyjczyk Frank Whittle stworzył patent takiego napędu, to pierwszy odrzutowiec Heinkel He-178 wzbił się na niemieckim niebie w 1939 roku na 4 dni przed atakiem na Polskę. Brytyjczycy i Amerykanie własne odrzutowce mieli chwilę później. Była wojna, wiadoma sprawa, wszystkim się spieszyło. Później przez lata samoloty były regularnie ulepszane, nie tylko ze względu na bezpieczeństwo, ale przede wszystkim na zysk. Jak upchnąć jak najwięcej ludzi do tej puszki i spalić jak najmniej paliwa? Pytanie klucz. Rezultatem tych wszystkich badań jest podobno ta oto maszyna, Airbus 350, super nowoczesny samolot, którym i mi przyszło lecieć. A czy zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądają testy takiej maszyny, jej pierwszy lot? Bo przecież nie jest tak, że od razu pakują pasażerów do środka, mówią adios amigos i radźcie sobie sami. Co to nie? Otóż w przypadku Airbusa 350, podobnie jak i innych modelach latających maszyn, wcześniej przeprowadzane są tysiące lotów i testów. Pierwszy lot w przypadku tego cacka miał miejsce 14 czerwca 2013 roku w Toulouse we Francji. Wyglądało to, jakby 6 facetów bardziej wysyłano na Księżyc niż na próbny lot nowego samolotu. W środku było mnóstwo kabli sprawdzających, jak i czy to działa. Piloci przed lotem oprócz życzeń dostali też spadochrony. Tak na wszelki wypadek musieli w nich siedzieć przez cały lot. Od początku do końca. Próby były bardzo obiecujące, wszystko zostało dokładnie sprawdzone, a maszyna udostępniona do latania. I wtedy wchodzę ja, cały na biało. Ale o samym locie Airbusem 350 powiem wam za chwilę. Jak już wspominałem, latanie jest dla mnie mniej więcej tak przyjemne jak wsadzenie nogi do wiadra z cementem. Ktoś może zapytać, to po co, durniu, lecisz? A no właśnie, co tu zrobić, kiedy człowiek świata ciekawy, a samolot to najszybszy środek lokomocji? Urlopu przecież nie wydłużę. Postanowiłem polecieć z żoną do Azji. Hongkong, Hanoi i Bangkok. Tak mniej więcej wyglądał nasz plan. Stacja początkowa Gdańsk. Żeby przehuśtać się na inny kontynent, wybraliśmy linię Finnair. Koszt biletu 2000 zł w obie strony. Nie jest to takie jednak hop-siup, że ogromny Airbus przelatuje po ciebie do Gdańska i zabiera po drodze jak autobus z Kartus do Kościerzyny. Co to nie. Loty na dalekie trasy korzystają z tzw. hubów, czyli mniejsze samoloty przewożą pasażerów z mniejszych na większe lotniska, skąd wszyscy odfruwają do właściwej destynacji. My musieliśmy dolecieć do Helsinek. Zabrała nas tam ta maszyna regionalnych linii Norra. Co ciekawe, pojedynczy lot z Gdańska do fińskiej stolicy kosztuje około 700 zł. My tymczasem za cały przelot w jedną stronę do Hongkongu zapłaciliśmy około 1000. No ale jeśli im się to opłaca, to ja nie będę się wtrącał. Do Helsinek poleciliśmy samolotem ATR 72-500. Tak, zrobiłem to. Sprawdziłem, czy ta maszyna miała już jakieś katastrofy. Miała. Zaznaczam jednak, że chodzi mi o samolot, nie o skandynawskie linie, które są jednymi z najbezpieczniejszych na świecie. Tymczasem ja byłem już w środku. Klapka zapadła. Papa Polsko. Było miło. Ależ ona piękna. Jezioro Żarnowieckie, Hel, wow.
Skupmy się jednak na tym, co tu i teraz. Maszyna ETR 72500 może zabrać 72 pasażerów. Tym razem było ich dużo mniej, pewnie dlatego, że wylecieliśmy w poniedziałek. Tymczasem już na wstępie skandynawskie linie wykazują wyższość nad tanimi liniami, proponując coś tak nieprawdopodobnego jak darmowy napój. Przekąski są płatne, ale jak na podniebne standardy nie ma tragedii. Batonik 2,50 euro, mała kola 3 euro, lampka wina 7 euro. No to akurat jest drogo, szczególnie jak boisz się latać. Z gazetki można się dowiedzieć m.in., że w Finlandii jest ponad 2 miliony saun, a 75% kraju zajmują lasy. Te smugi mogą być lekko niepokojące, no ale lecimy i to się liczy. Aż tu nagle, niespodziewanie, ziemia. Fińska ziemia. Lot trwa niecałe 2 godziny. Lądujemy. Przesiadka na lotnisku w Helsinkach na lot do Azji jest szybsza niż odcinek gry o Tron. Przedostanie się z jednego krańca lotniska na drugi zajmuje maksimum 40 minut. No fajnie, że nakleili brzozę, od razu człowiek jest spokojniejszy. Poza tym niewiele rzeczy zatrzymuje po drodze, bo ceny są, jak na polski portfel, łagodnie mówiąc, wysokie. Najtańsze piwo 30 zł. Są jednak miejsca, które przyciągają wzrok. Kraina muminków, magiczny zakątek fanów buki, migotki, paszczaka i ryjka. Finowie zrobili z tego niezły biznes. Boże, gdybym był dzieckiem, rodzice musieliby zastawić dom, żeby mi to wszystko kupić. W środku pluszaki. Tak jest i ona. Jest też naszyjnik z bobkiem i torebka mamy Muminka. Mnóstwo Azjatów, Wi-Fi za darmo. Od razu przyjemniej się czeka. Odprawa, krótka podróż autobusem marki nieznanej i oto jest Airbus 350, najnowsze cudo lotnictwa. Przez niektórych uważany za najnowocześniejszy samolot świata. Na grzbiecie ma antenę, dzięki której pasażerowie mogą korzystać z internetu w trakcie lotu. Oczywiście nie za darmo. No dobra, jesteśmy w środku. Biznes klasa, a to moje miejsce. Nie biznes klasa, ale też jest przyjemnie. Los mi sprzyja. Dostałem miejsce, gdzie można, jakkolwiek to zabrzmi, swobodnie wyciągnąć kopyta. W cenie lotu są darmowe napoje włącznie z piwem oraz 2 posiłki. Do wyboru kurczak z czarną fasolą i kotlet wołowy z ziemniakami. Jedzenie podawane jest na początku i na zakończenie 9-godzinnego lotu. Na ekranie można na bieżąco obserwować, gdzie lecimy. Co my tu mamy? Góry Altaju? To podobno tam jest zakopana Arka Noego. To nie wszystko. Stale samolot można obserwować na zewnątrz, u góry i od dołu. A co ze strachem? No jest, ale tych rozpraszaczy jest aż tyle, że człowiek jakby zapomniał o lęku. Patrzcie na to. Najnowsze filmy, co my tu mamy? Dunkierka, Aquaman, amerykańscy nietykalni. Sporo tego. Są też seriale i panie Stefanie, są też gry. Będę grał w grę. A w jaką? Tomb Raider. Nie, Tomb Raidera nie mają, ale są Tetrisy i Angry Birdsy. No dobra, startujemy. Cytując klasyka, ludzie, trzymajcie kapelusze. Nawet tak mocno nie trzęsie. Lecimy. Tak jak wspomniałem, piwo jest za darmo. Wino też. Kolej, woda, jasna sprawa. Też w cenie biletu. Jeszcze 9 godzin, a my wciąż się wznosimy. Podobno te skrzydła są w stanie się wygiąć jak skrzydła ptaków. Nieźle. Na ekranach podawane są wysokość i prędkość. Pędzimy. Pędzimy jak mustangi. Dostaliśmy kocyk i poduszkę. Nie mam w zasadzie pojęcia po co, przecież i tak nie zasnę. Jestem za bardzo zestresowany i podekscytowany. Ludzie mi mówią, że warto się położyć, bo wtedy nie dostanę jetlaga. Nie wiem, stewardessy jeszcze niczego nie rozdawały. Czekam, może jeszcze będzie. Stoliczek, ręczniczek, jedzenie. Na pewnie, że wybrałem kotleta. W stresie smakuje lepiej. Jest jeszcze ciasteczko.
Aquaman lepszy niż myślałem, a myślałem, że jest słaby. I tak nastała noc, a ja nie przymknąłem oczu nawet na chwilę. Jest i on. Jowisz. Samotna kropka. Około 5 widać go najlepiej, również z Polski. I tak frunąłem, lęk mi się w zasadzie znudził, niech się dzieje co chce, a chce się śniadanie. Pod koniec lotu. Omlet, ziemniak, kawałek mięsa w sosie pomidorowym z grzybami. Ciastko dobre, miękkie. Jogurt zjadliwy, choć trochę za słodki. Człowiek przez te 9 godzin miał nieco obaw, ale ten widok wynagradza hart ducha i determinację. Lądujemy! Udało się, jestem w Azji! Ale jaja, no i co teraz? Trzeba będzie jakoś wrócić, ale kto by się tym przejmował? Kochany Hongkongu, nadchodzę! Co jednak działo się dalej, o tym opowiem w następnym odcinku. Trzymajcie się i bezpiecznych lotów.